Hola familia, ¿cómo estamos? Espero que bien. Bueno, en este vídeo vamos a estrenar una nueva categoría que se va a llamar averías y va a tratar sobre eso mismo, averías que pueden surgir pues, a la hora de rodar, que es lo más normal, y sobre todo si eres novato como yo. Así que nada, vamos a ver la primera avería que he tenido, que ha sido, bueno, que se ha soltado un poco el motor. Notaba que el coche iba raro, que acelerabas y sobre todo después de un salto era como, no, el motor se acelera demasiado, pero no anda. Digo, ¿qué está pasando aquí? Y es porque el motor se había soltado y el piñón del motor con la corona del diferencial central pues no estaban, digamos, en contacto todo el tiempo. Entonces, ahí es el problema. Y dije, ¿por qué? Y es porque, bueno, simplemente se soltó un tornillo. Vamos a verlo ahora después de la intro y ya está. Ya veréis que es muy fácil de solucionar si os pasan estas cosas. Nada más, nos vemos en el próximo vídeo, pero no te vayas porque hay que ver la solución. Así que nada, bienvenido a Novato del RC. Tu canal, ya lo sabes, ya lo sabes. Bueno, lo primero que vamos a hacer es quitar la carrocería para poder ver el interior del coche. Aquí podéis ver cómo el motor se mueve. Si yo estiro para arriba, se mueve. Entonces, claro, cuando esto se mueve, lo que pasa es que el piñón del motor con la corona del diferencial central pues dejan de estar en contacto, ¿vale? Se produce ahí un hueco y entonces no anda el coche, ¿vale? También hacía un ruido raro porque tú le dabas y se aceleraba demasiado el motor y no andaba, ¿vale? Porque digamos que el motor giraba libre. ¿Qué es lo que pasó? Pues bueno, le di la vuelta al coche y mi sorpresa fue que faltaban 2 tornillos. Esos 2 huecos que veis son 2 tornillos que no estaban donde debían estar. Simplemente tenemos que ir a la caja donde tengamos tornillos. Hay que tener tornillos de sobra. En este caso tenía de sobra porque como este coche, el TLR8 X 2.0, tiene la opción de montarlo tanto eléctrico como nitro, hay tornillos que, como en este caso este es eco, pero la parte de los nitro, digamos los tornillos y piezas de nitro, pues no han sido utilizadas. Entonces de ahí que tenga tornillos de sobra. Aquí lo que podéis hacer es comprar tornillos tanto si son los originales como si son algunos genéricos que seguramente serán más baratos. Y nada, una vez que los tengas, pues en mi caso no encontré los tornillos que se perdieron, estarán por ahí por el circuito, así que nada. Antes de poner los tornillos quería limpiar un poco el hueco donde va a ir el tornillo. Lo que vamos a hacer para evitar que se caigan los tornillos, aquí hay varias teorías. Hay gente que le echa fijatornillos y gente que no. Hay gente, bueno, expertos que me han dicho todos los sitios donde haya, digamos, metal con metal, tienes que echarle fijatornillos. Y otros me han dicho, no hace falta. Simplemente sigue revisando cada poco tiempo, pues que los tornillos están bien. Yo le voy a echar fijatornillos, ya que lo que está sujetando estos 2 tornillos es, digamos, la bancada del motor, que es metálico. Le vamos a echar un poco de fijatornillos a la rosca del tornillo y una vez que le hayamos puesto, ¿vale? Lo empapamos bien, tampoco hace falta venirse arriba. Una vez que ya lo tengamos, pues simplemente tenemos que meter el tornillo hasta el final y lo que os decía, hay que tener, digamos, el orificio lo más limpio posible. En este caso yo el coche pues lo limpié antes de aventurarme aquí a meter un tornillo para que no se meta la suciedad. Y nada, si sobra un poco de fijatornillos por la parte trasera del chasis, pues podemos limpiarlo un poco. Ahora vamos a poner el fijatornillos en el otro tornillo y una vez que tengamos ya puesto, vamos a hacer lo mismo. Apretamos el tornillo y ya que estoy, pues voy a revisar cada uno de los tornillos de la parte baja del coche, digamos lo que estáis viendo, y vamos a ver qué tornillos son los que están, digamos, tocando metal con metal para así pues poner fijatornillos, ¿vale? Los voy a limpiar un poco porque pues tienen un poco de suciedad, de grasa. Vamos a limpiarlos bien
bien, le ponemos fijatornillos a todos los que toquen, digamos, metal con metal, y así pues vamos a evitar que se caigan. Ya os diré cuando hayan pasado unos días y haya usado el coche, pues a ver si se han soltado o no. Vamos a ver. Revisamos también todos los tornillos que estén apretados, tanto si son metal con metal como si son de plástico, y una vez que ya lo tenemos hecho, cosa que tenéis que hacer cada 2x3, no lo hagáis como me ha pasado a mí, después de varios días rodando. No. Hay que verlo. Ahora sí que lo miro cada vez que termino de rodar o he dado X vueltas, pues paro, le doy la vuelta al coche, reviso y si está todo bien, sigo. Y nada, una vez hecho esto, vamos a darle la vuelta al coche y como veis, ahora el motor ni se mueve. Para quedarnos tranquilos, vamos a mover un poco la corona del diferencial central para ver que la distancia entre el piñón del motor y la corona, pues que haya ese pequeño hueco, ese pequeño baile, ¿no?, que tiene que haber para que ni estén demasiado separados los dientes de piñón y corona, ni tampoco esté demasiado junto, porque eso puede hacer se desgasten las piezas y sufran más. Una vez hecho esto, pues ya lo tendríamos resuelto. Así que nada, nos vemos en el próximo vídeo, espero que te haya servido y nada, si te ocurre esto que me ha ocurrido a mí, que el motor se mueve, posiblemente sea porque te falta un tornillo del coche. Bueno familia, novato de RC, ya lo sabes, un saludo.